Mi never been in hospital more than one time. You've never been to the hospital? No. Wow. Real talk. Wow. Mi just left country, yuh know. People, hold on deh. Mi nuh know if unu hear what the lady seh a while ago. She's only been to the hospital one time in her life. Lord 90, oh. Lord 90 with the 90, with the oil. God be with you. The Lord be with you in everywhere you go. In everywhere you go, the Lord be with you. Where your parish? Westmoreland. Westmoreland. Westmoreland mi come from. Mi grow up a Saint Elizabeth. Elizabeth a one nice place. Nice place, man. Yes, nice. Elizabeth a one nice place. Mi go deh one time. Yes. Okay. The school children. Children when dem go out. And fi mek dem too likkle. So yuh haffi go wid dem? Mi seh go wid dem. And Saint Elizabeth man dem nice. Yeah, yeah, all right. Nice, nice. Elizabeth man dem nice. Nice brown man dem, nuh true? Yes, yes, nice man. Man. Mi always go a market. And Saint Elizabeth man dem come and carry melon and so. And if yuh buy 2 pound a melon, and it weigh 2 and a half, dem nuh tek di half. So weh mek yuh never find one Saint Elizabeth man then? A mek yuh never find one when yuh go married? Since yuh so nice. Really? Only God nuh mek mistake. Mi mother go a Lucea 3 o'clock. But him always cook dinner first before him go a Lucea, if him go late. Nuh call it mistake, 'cause at least yuh learn. Yeah. Not no mistake. A nice smile deh. And she's your child. So she'll be a great, great. Mi nuh wanna get too hot. So these are your grandchildren? Yeah. People, Jamaica Uncut, and we deh a Brisit inna Hanover. Lucea, Hanover, to be specific. And we are here with one of the oldest persons alive inna Jamaica right now. 110 years old. And mi can't explain di feeling inside just fi deh next to such a hero, such a super centenarian inna Jamaica right now, 110 year old, people. 110. Some people are 30 year old and can't even move round. Di lady still bathe herself, she still brush her teeth, she still move round, put on her own clothes. She seh, whenever God seh yes, she ready because she live a full life, she live a clean life, she live a pure life. She still pray fi di youth dem inna di community. She still ask dem fi guide, fi do di right thing. She offer God guidance pon dem soul. Special, special day fi mi. This a go be one of di most special interviews I will ever do. This a di most special interview that I have ever done, that I will ever do. Alright, people, so Jamaica Uncut, and today I am so, so, so honored to be in the presence of my next guest. I am so excited, mi feel like mi whole a mi inside just a go drop out. So, we deh a Brisit inna Lucea, Hanover, and my next guest is not only special, but the third oldest person in the entire Jamaica today. Leah, wah gwaan? Well, mi have to give thanks. Yes. I have to give thanks. Yes. In every step mi mek. Right. In every walk mi walk. Every sleep mi sleep in at night and wake at night, mi give di Lord thanks. Blessed love. Give di Lord thanks. Introduce yuhself to di people dem fi mi, please. Tell di people dem what yuh name. Yes. Leonora Watson. And tell dem what year yuh born. 1912, 18 of February. Yuh born February? Yes. Yuh was so close to Valentine's Day, man. February. Okay. Tell dem how old yuh be now. 110. 110. 110. 10. This year. How it feel fi be one a di oldest person inna Jamaica? Tell mi how it feel inside yah so. Seh how yuh feel? How mi feel? Yuh nuh feel no way different. Yuh nuh feel no way different? No, only di foot. Oh, just di foot hurt yuh? And di eye, and di ears. Okay. Di ears nah hear right. Okay, but that's fine. And di eye. That's fine. Some a wi, mi a young likkle bwoy and mi can see good. If mi tek off mi glass right now, mi can see. And di eye. Fi mi eye nuh good. And di two foot. Pain inna dem. Okay, pain. So when yuh walk up or down? And dem weary. Okay. But yuh nuh trouble mi, fi mi can go and come. Dat alright, man. Mi can go and come. Mi can bathe miself. Mi can brush mi teeth. Mi can walk up and down inna di house. And such likes. Okay. Tell mi what was life like when you was a likkle girl and grew up inna Jamaica? Mi love everything. But tell mi something weh yuh did like more than anything else. Weh wi like? More than anything else. Fruit. Yuh did like fruits? Fruit. What kind of fruits? Guinep. Oh, yuh like guinep? Yes. Melon, oh, yuh like melon? Watermelon. Eh? And such likes. So yuh used to climb tree when yuh a likkle girl? Climb tree? Eh. No, mi nuh climb tree. Yuh nuh climb tree? No. Eh. Weh yuh do? Weh yuh used to do when yuh a likkle girl fi fun? Mi do any likkle thing. Tek up plate money and mek dolly baby and so. Oh, so yuh used to play dolly house? Yes. Eh? Dolly. Then mi grandmother buy dolly baby gi mi and mi sew dolly baby clothes. Tell mi one story bout yuh grandmother, like something yuh remember bout yuh grandmother. When mi grandmother dead, mi go home to mi mother. But weh yuh remember when yuh did grow yuh grandmother? Weh yuh remember? Weh mi remember? Weh yuh remember when yuh grow yuh mother? Yuh grandmother, weh yuh remember? Weh yuh remember? Weh used to happen? Nuh remember, nuh remember yah now. Yuh remember no story bout when yuh a likkle girl weh yuh can tell wi? Mi play wid di other one. And dem play wid mi. And what kind of story? Yuh remember no story? Tell mi one story. Weh happen wid yuh and Austin and Martin? Mi brother. Weh used to swap food fi meat? And who seh if dem know seh food so sweet, dem born long time? And who seh dem go born wid two mouth? Weh dem tell wi? Tell him di story dem. Mi nuh quite remember yah now, yuh know. Yuh remember when yuh used to grow wid Austin and Martin dem? Mi brother and two brother, yes. And weh happen when one a dem, yuh seh one used to swap food fi meat? And seh when him eat enough food, him belly full. And one seh if him know seh a so fi eat sweet, him born wid two mouth. Yuh remember? Well, tell him di story. Tell wi dat story. Yes. Tell wi. If him know seh a so food sweet, him woulda born wid two mouth. Two mouth him want. And yuh nuh remember no duppy story? Tell one duppy story. When mi likkle, and going at private school, Tupper Week School. Yeah. Mi grandmother tell mi seh fi walk through di shortcut and come home and fi go round di road. Mi remember all dat. So tell mi dat. So mi, yes, mi remember dat. Tupper Week. And mi Tupper Week teacher name Leah Griffith. So she have di same name as yuh? Yes, name Leah Watson. And when mi coming down through di shortcut, mi see mi father down a one gully, deh tie him cow. And mi call him. And mi feel something. Mi feel something deh shake so. And mi whole body deh shake and di tree dem deh shake. And mi call him and seh to him, seh, "Mi pa, mi pa, oh, a wah, a God deh come?" Him seh, "No, a nuh God deh come, a earthquake, stand up. Mi wi come fi yuh when mi tie di cow done." And when him tie di cow done, him come fi mi. But a been earthquake. And dat a what year? Mi ask him seh if a God deh come. But a what year dat? What year? Mi nuh remember di year, but from mi likkle. So, what kind of work yuh used to do when yuh turn woman now? Couldn't go a school that time. No, but when yuh big now, when yuh big, where yuh work? What kind of work yuh used to do? Carry coconut plant. Drop manure. Where? Weed cane. Where and where yuh work for? Tell di company dem. Georgie. Oh, Georgie up deh so. Q. Riley. Frome. Rushy School. Work a Rushy School. Okay. 5 year and 3 week. All right, cool. Tell him what yuh used to do at Russie's. What kind of work? Wash di boarders children dem clothes. Oh, so yuh wash di children dem clothes? Yeah, when Russie's a boarding school, used to wear pink and white. Okay, great. Wi do a man from foreign. Okay. Yeah, Mister Newport. Ah. Mister Newport. Yuh ever get married? Yuh ever get married? Yuh nuh waan talk bout dat one deh. How much? Yuh ever get married? Yuh ever married yet? Nuh deh married, a parade. A parade, a nuh married. How long it last for? Last so long. Last long? A just because him end deh go weh. Mi waan go a England. Him just put on di grass straw ring. Oh, yuh married on a grass straw ring? Yes. Oh, wow. So a parade dat. Mi husband go a England and a come back. So, how much children yuh have? How much children? Four. Four. Three boy and one girl. So how much grandchildren? How much grandchildren? Much grandchildren? Can't count pon neither finger nor toe. Miss Leah, mi can't manage yuh. Him a granny, him a great granny, him a great great granny. So how much great grand she have? Whole heap. How much grand? Dem a great grand. Can't count pon neither finger nor toe. So you to her is what? Grand. But you are her granddaughter. Mi have third generation. So you're one of her granddaughter. Mi live to see mi third generation. Right. You're the first one. Oh, you are the first granddaughter? No, older than me. Oh, you have older than you? The first one fi mi mother. Seh fi mi mother. Tell mi how people did stay back inna dem day deh. People did kind to dem one another? Kind, yes, yeah. Yes. Dem did a give yuh things. But things went cheap. Okay. So, okay, so when yuh work at Russie's now, how money yuh used to collect? How money used to give yuh? When mi work. How much money yuh get fi yuh pay? 3 pound. 3 pound. 3 pound. And 3 pound about be how much money yuh know? 3 pound, dat di time a when pound days. Okay. Okay. Where yuh born? Which part yuh born? Which parish yuh born? Mount Peace. Mount Peace. Oh, so same place in Hanover, yeah, so? Yeah. Okay, okay. And what kind of music people used to listen to back inna dem day deh? Fife and drum. What? Fife? Fife and drum. Oh, dat is something dem blow, yuh know? Yeah. Okay, and yuh used to dance? Yes. Yuh love dance? And go to picnic. Oh, yuh used to go a picnic too? Yeah. And quadrille with Jack Palance. Okay. So, outside of school, what else yuh used to? Yuh used to go to church? Yuh used to go to church? Yes. What kind of church? Baptist church. Oh, it's a Baptist church? Yes. Oh, okay. Until now. Oh, for real? Baptist church. Ah. Lucea Baptist. Okay, and yuh go to church? Mount Peace Baptist. Okay. But what yuh used to do at the church? What yuh used to do at church? What role yuh used to play? What yuh used to do at church? I used to do. Yuh used to do at church? Yuh used to sing pan choir? Or yuh only just a go a church? Mi never sing pan choir. What yuh do? Mi only go and sit down and hear the word of God. And church call and mi sit down and church over and mi come home. Yuh nuh active inna church, man. And associate. Somebody tell mi seh yuh can sing. Progressive Hall. Him seh him used to sing a Progressive Hall. Progressive. Sing one likkle piece a one song weh yuh memba, weh yuh used to love sing. Him seh fi sing one likkle part a one a di song weh yuh sing a Progressive. Memba none a di song weh yuh used to sing a Progressive? Mm-mm. Memba none a Bredda Haddon song dem? Nuh memba none now. Yuh memba none Grave Can't Hold My Body Down? The voice nuh deh at all. Voice nuh deh now. Alright, no problem. What kind of food yuh used to like fi cook as a young woman? Wah yuh used to like cook? Mi like cook. When yuh were young and yuh go cook, wah yuh did like to cook? Ackee and saltfish. And with what? With food or rice? Ackee and saltfish. And what? And chicken. When mi used to eat chicken. Oh, yuh nuh eat chicken again? Okay. No meat at all. Yeah, and no meat. Chicken. Okay. Breadfruit, yam, yeah, and banana. Where yuh parish? Westmoreland. Westmoreland. Westmoreland mi come from. Yes, yes. Yeah, but mi grow up a Saint Elizabeth. But mi come from Westmoreland. Yeah, mi grow up a Saint Elizabeth, a one place name Pepper. Pepper. Yes. Saint Elizabeth a one nice place. Nice place, man. Yeah, nice. Saint Elizabeth a one nice place. Mi go deh one time. Yes. Okay. The school children. Ah. The school children when dem go out. And fi mek dem too likkle. So yuh haffi go wid dem? Mi seh go wid dem. Okay. Yes. So mi prefer go wid dem. Yes. So mi go a Saint Elizabeth one time. A nice place. Nice, nice place. And Saint Elizabeth man dem nice. Yeah, yeah, all right. Nice, nice. Saint Elizabeth man dem nice. Nice brown man dem, nuh true? Yes, yes, nice man. Man. Nice man dem. Yuh hear dat, Senti people? Saint Elizabeth man dem nice. Nice, yes. Yes. When mi always go a market. And Saint Elizabeth man dem come and carry melon and so. And if yuh buy 2 pound a melon, and it weigh 2.5, dem nuh tek di half. Dem just give it same way. Dem nuh tek di half. Okay. If a 2 pound direct, dem cut piece gi yuh. Seh, "Tek dis yah." Okay. Tek dis go gi dem pickney. Saint Elizabeth man dem nice. Yeah, true, man. Nice man, nice, nice. So weh mek yuh never find one Saint Elizabeth man then? How yuh can find one when yuh go married? Him seem so nice. Really? Only God nuh mek mistake. Oh, well, that's true. Only God nuh mek mistake. But yuh know wah happen? Nuh call it mistake, 'cause at least yuh learn. Yes. A nuh mistake. Yes. A so it go. Yuh learn. Yuh learn. By di mistake weh yuh mek. Yes, yes, yes. Everybody learn by di mistake weh dem mek. Yes. Yuh used to do any kind of farming? Farming, plant sweet yam. Yuh used to plant sweet yam? And sweet cassava. And yellow yam. And plantain. And plantain. And pigeon peas. Which one a dem here pigeon? Mi nuh know pigeon peas. Gungo peas, oh, gungo. Oh, okay. And yuh used to sell it or yuh used to just? Him seh if yuh used to go a market and if yuh used to sell it. No, mi nuh sell none. Or just fi yuh yard? Mi gi friend. Okay, nice. And fi miself. Nice. And keep it fi miself. Okay, nice, nice. And gi mi friend. Okay. Tell mi about a experience inna yuh life weh yuh remember, weh yuh will always remember. Weh mi always, weh mi deh remember all now. No, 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 every time yuh remember it, yuh still remember. Mi and mi bredda, mi and mi bredda dem always run race fi pick mommy. One tree bear so, near mommy. And wi always get up soon, race fi go pick di mommy. Mi and mi bredda. And yuh remember dat? Always race fi go pick mommy. If yuh woulda give, and this very important, if yuh woulda give one piece of advice to di youths dem nowadays, what would that advice be? Wah yuh woulda tell di youth dem nowadays? Him seh, yuh see, through yuh a community people and all a di bwoy dem deh look out fi yuh. Wah when yuh seh di veranda always full a bwoy come do dem hair? And wah yuh woulda tell dem seh? If di bwoy dem do what? What kind a advice yuh woulda tell di bwoy dem? Yuh see di bwoy dem weh every day tell mi seh, every day di veranda full a bwoy come do dem hair. And Bashi do dem hair. And as a young bwoy, wah yuh woulda tell dem seh when a life? Wah yuh woulda tell dem seh fi do? Wah mi woulda tell dem? Like what yuh woulda tell dem come out a trouble or whatever. What kind a advice? Give dem good encouragement. And mi pray fi dem a night, yuh know. Okay. Yes, mi pray fi dem a night. So wah yuh a tell dem seh? Seh wi try. No, mi nuh like police. Mi nuh seh dem do anything, but mi nuh love dem to dat. And mi nuh want dem touch di bwoy dem in here. So mi gi dem good encouragement and pray fi dem. Pray fi dem a night inna mi prayer. Nice. Nice. Pray fi dem a night. Nice. And gi dem good encouragement. Fi stay out a trouble. Mi nuh want no police put pon mi district bwoy dem. Nice. What kind of transportation people used to use back inna dem old days deh? Mi go Eglinton, go buy fish, come through Mount Peace, go through Clifton, go Askernish, go Rattenham Bush, come Chambers Pen, come down Harvey. But wah yuh use? Wah yuh transport? Yuh tek bus? Mi walk. Oh, yuh walk? Yes, yuh cyaan sell fish and drive. Why? No, yes, yuh cyaan sell none. Oh, so yuh walk and sell it to people? Walk and sell di fish. And yuh come a Eglinton, come buy. Eglinton go buy. Shilling a string. Go Mount Peace. Go Clifton. Go Askernish. Go Chambers Pen. Yeah. Go Rattenham Bush. Come down Chambers Pen. Come down Harvey River. Just want fi di ball fi foot. So, inna dem old days, yuh know, wah pickney used to do fi fun when dem nah go a school? Inna dem time deh when pickney nah go a school, wah dem do fi fun? Wah dem do? Wah dem do? When yuh nah go a school, yuh nuh siddung a yuh yard. And do wah? Or nuh play? And play. Play wah? Mama and papa. And marble. Yeah. And yuh never used to play marble? No, mi nuh play marble. Wah unu play? Wi tek up di mash plate dem and tek dem up and crack dem up and play. And draw one, put down one likkle pickney and put di plate dem right round him. Wah dat? And So wah a game name? Yeah, and tek him up. After yuh mek it done. Plate round him. Mek round him done. Yuh tek him up. Yuh tek him up. So wah a game name? Eh? So wah a game name? Di plate. Wah di game name? Nuh remember, yuh know. So it's like yuh frame him out wid di plate dem round him, and then yuh tek him out. Two hold him hand and two hold him foot and this lift him right out. I just lift him right out. Yes. So hold on, yuh know. Yuh want to tell mi. Yuh did one stush girl? Yeah, mi one stush girl. One stush girl and dem time dem go a bush. Yuh went stush? Hmm? Yuh went stush when yuh likkle? Yuh remember nothing bout yuh father? Father, mi always move mi father cow. No, stay, stay, stay. Always pen him a evening time and milk him a morning time. So mi father went sick. Yuh father went sick? Mi father went sickly. Him couldn't go a bush. So mi haffi turn di bwoy. Bwoy pickney. And go a bush go milk cow. Cause him nuh have any bwoy pickney, only two girl. Oh, so just yuh only have one sister? Okay. Okay. And tell mi something bout yuh mother. Wah yuh remember bout yuh mother? Well, mi mother was kind. Mi remember him, man. Mi have him. Okay. Mi mother go a Lucea. Live a one place name Q Top. And mi mother go a Lucea 3 o'clock. Purpose fi get 4 pence a pound beef. And 4 pence a pound pork. Mi get, and wi all, mi and mi sister always go meet him when him deh come home. And meet him. Wi meet him. But him always cook dinner first before him go a Lucea, before him go late, fi purpose fi get 4 pence a pound meat. And him got one big yabba so. Yabba what? Wah name yabba? Wah name yabba? Yuh cyaan know, yuh know. Mi cyaan know, yuh know. But what? Is a container? Mm-hmm. And him something like a one pudding pan. Slice up di meat dem and corn dem put in. And corn it. Okay. So back inna dem day, dem never have fridge. No. So how yuh stop di meat from spoil? Corn it. Yuh corn it? Corn it. And hang up it over di something? Over di kren kren. Over di kren kren. So kren kren a di something weh hang up over di wood fire wid di smoke. Mek pigeon pea soup. Yeah. And people, pigeon peas a gungo peas. A it wi call gungo peas, yuh know. Pigeon peas. Are there any regrets weh yuh have inna yuh entire 110 years? Mi never sorry over nothing, yuh know. That's good, man. But mi always walk inna di straight way. Okay. Mi always try fi walk inna di straight way. And mi never do anything wrong dat mi haffi sorry. Mi nuh remember dat. And you're a God-fearing woman. So him seh yuh fi pray, yuh know, close up now. So yuh fi pray one prayer mek him hear. When yuh deh pray fi yuh grandchildren dem, and yuh deh pray fi di bwoy dem inna yuh community weh yuh always deh look out fah. Heavenly Father, we give thanks for you. We pray you tonight. We pray fi di bwoy dem, Heavenly Father, and pray fi mi grandchildren dem, and pray fi others as well. Father, not only yuh grandchildren dem alone, but di boys dem around. Keep dem from trouble, Father. Keep dem dat di police nuh handle dem. And in Jesus' name, pray fi mi grandchildren dem. Father, hold dem in di palms of your hand. Anoint dem wid di blood of Jesus. Anoint dem, keep dem under your wing, like how di fowl keep di children chicken under your wing, Father. In Jesus' name we pray. Amen. All right, blessed love. So yuh haffi lock up yuh eye fi pray. Miss Leah. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you. Thank you so very much. Yes, sir. Thank you. And it's an honor. Let me come sit down side of you there, yeah. It's a pleasure. Yes, sir. It's a pleasure. It's a pleasure, pleasure, pleasure fi sit down side of you. And may God continue bless you. And it is so impressive that yuh nah feel no pain, just apart from di knee, which is fine, because mi a young likkle bwoy, if mi knee deh hurt mi. See deh, mi wear glasses, mi blind, mi cyaan see. And mi a young bwoy. So, God bless you. God bless you. God bless you. Yes, sir. And thank you so, so, so very much. Thank you so very much. All right. All right, people, so 110 years old. 110 year old. The third oldest person inna the entire island of Jamaica. Third oldest person. Mi cannot try fi even imagine what it must feel like to be 110. Mi cyaan begin fi imagine what life was like through her eyes, growing up as a likkle girl inna Jamaica weh just a come outta slavery, just about fi get independence. Yuh never have electricity, yuh never have running water, yuh never have motor cars, yuh never have telephone. Yuh never have cell phone, yuh never have no Instagram, yuh never have no Facebook, people. And all she had was just she and her two sister. Martin and Austin. Oh, yeah, two bredda too. Mi nuh eat meat, yuh know. Oh, yuh nuh eat meat? No meat at all. Since when yuh nuh eat meat? When yuh stop? Mi mother dream to mi and tell mi seh if it possible Dat mi cyaan do without it. Nuh eat no meat. And yuh just stop eat meat? And mi just stop. And how long ago dat? About long time now, sir. Long, about 5 year now. About 5 year? About dat. About 15, 20 year now. Long About 20 year now. Yeah. About dat. Nice. Long time. So, yuh find seh yuh body feel better when yuh nuh eat no meat? Like yuh structure feel good? Yes, sir. Okay. Body feel better. Yeah, body feel better. Yuh nuh feel so tired, tired. Yes, sir. Okay. That's good. Yuh hear dat, people? Di lady nuh eat no meat and her structure feels 100% better not eating meat. So, lesson learned. Yuh see dat? Yeah. Mi never been in hospital more than one time. You've never been to the hospital? No. Wow. Real talk. Wow. Mi just left country, yuh know. People, hold on deh. Mi nuh know if unu a hear what di lady seh a while ago. One time. She's only been to the hospital one time in her life. And we young people weh claim seh we fit and strong, we can't even stay out of the hospital. One time. Yes, sir. Wow, that's crazy. Wow. How yuh feel, like, mentality? How yuh feel? Mi feel good. Only di pain inna di foot. Yeah, But other than that, yuh feel good. I know seh di one time she go hospital, one man inna chop one man inna neck. Oh, and stress her out. So not even sick she sick, it's just stress. Doctor seh it's like traumatized. Yeah. Wow, that is so impressive. How unu feel having this lady for unu great grandmother? Good. Good. Say it loud, mek mi hear. Good. Nice. Nice. And how much a unu? How much yuh can count? Count as far as yuh can count. Go and tell mi about great grandchildren. Cannot count pon finger nor toe. Yuh hear grandma seh yuh can't count pon finger nor toe. Somebody must can give mi a close estimation. About 30 odd grandchildren. You can get 30 odd grand, and that means seh that yuh have to multiply that by two great And the great great and the great grand dem are about 20 odd. And great great grand And great great grand about 15, 16. Because mi have, what, three, four. So you're a granddaughter. Eh, and mi two pickney dem a great grand. And dem have four. So fi dem four a great great. Yeah. Plus others. Oh, okay. Do you have any fear? No, sir. No fear. No fear. So whenever God say yes, you are ready. Yes. Jamaica Uncut, cut out. You know, you know, seh if God seh if he go now, he living life already. So he can't dead now. He always say that. Mi nuh need fi seh nothing more. Mi done talk. Mi done talk. Lord 90 yuh, Lord 90 with the 90, with the oil. And God be with you. The Lord be with you in everywhere you go. In everywhere you go, the Lord be with you. Thank you, thank you. All right, Miss Leah. God bless you. Double one, make one fist like so. Fold your fist. Fold your fist. Fold your fist so. Fold your fist so. Nice. Yes. Blessed love. God bless you. All right, Miss Leah, later. Yes. All right, She want say later. Later. Shake hand, later. Later. All right. Yes. Thanks for having me at your house. All right. Yeah, man. So you're a great grand, and she's your child. So she'd be a great great grandchild. Wow. Sorry, mi nuh want to get too hot. So these are your grandchildren? Yeah. Okay. And then she with her man go come go like she shy. Yuh nuh shy, go along.